Peki buzdolabımızı da modelleyelim. Buzdolabında modellerken yine buradaki referans çizimden faydalanacağız. Öncelikle bir box oluşturalım. Tabi Layer Properties Manager'dan girip buradan şöyle beyaz eşya demişiz. Beyaz eşya, beyaz metal demişiz. Mesela beyaz eşya diye seçelim. Ardından box komutumda buraya ön görünüşten çizeyim. 2 nokta verdim. Yükseklik değerini 58 yapalım. Enter dedik. Şimdi bu yüzey üzerinde çalışacağız. Yüzey üzerinde çalışırken de şurada referans birkaç çizim yapalım. Mesela buradan itibaren çalışmamız gerekiyor. Bir kapak. Kapağın yüksekliği 6 santim yapalım. Bunu seçelim. Ardından düşey olarak taşıyalım. Yine bir box daha oluşturalım burada. Bunu seçip silelim. Tekrardan box komutumla şöyle çapraz 2 nokta verelim. Ardından yüksekliğini şu şekilde belirleyelim. Burada bir hata oluşmuştu. Arada boşluk oluşması için şu noktadan tutup bunu 1 santim kısaltıyorum. Yine üst görünüşten bakalım. Burada kulp tutma yeri olacak. Şuraya bir çizim yapalım. Veyahut da box da olabilir. Şu yüzeyde repeat box diyelim. Şuradan itibaren olacak. Ancak yakalayamadık noktaları. Evet, şimdi burada 6 santim kadar yapacağız. Ancak bunu dikdörtgenle yapalım. Rec Enter. Ardından yüzeyimizde şöyle bir dikdörtgen çizeceğiz. Sonra bunu da Extrude komutuyla şöyle seçeceğiz ve ardından şöyle bir miktar bunu yukarı doğru taşıdık. Yine bunun yüzeyinde Polyline komutuyla birkaç işlem yapacağız. Tabii ondan önce şurayı bakalım. Burada ufak bir düzenlemeye ihtiyacımız var gibi. Bunun boyutunu şuraya kadar kısaltalım. Buradaki parçanın derinliğini de Quick Properties paletini kapatalım. Bunu da şöyle şuraya kadar taşıyacağız. Ancak yan görünüşten bakalım. Yan görünüşte şöyle gördüğünüz gibi. Bunu 6 santim daha büyütelim. Uzatalım daha doğrusu. Move komutuyla şöyle taşıyıp bırakalım. Tekrar yüzeyimizi seçtik. Birkaç parçalı. 1 santim kadar uzatacağım ancak yanlış bir seçim yaptık. Bunu 6.8 yapacağız özetle ve ardından şunu da boyutunu 1 santim kısaltalım. Fillet komutuyla bunun kenarlarını kıracağız. Ve fillet edgesiyle tabi. Fillet edgesiyle bunun kenarını seçtim. Ardından loop diyorum. Kapakta yaptığımız işlem. Buradan next diyelim. Egypt diyelim. Ve radius değerini 1.2 yapalım.
şöyle belirgin bir pah kırsın. Aynı işlemi buraya uyguluyoruz. Buradan loop diyorum. Next diyoruz. Egypt diyoruz. İşlemi onaylıyoruz. Enter. Kapağımızı oluşturduk. Buraya bir de kulp oluşturalım. Kulplarımızı oluşturmak için yine düzlemimizi değiştirmemiz gerekebilir. Ancak önce şurayı şöyle hafif bir kulp oluşturalım. Yükseklik verelim. Yaklaşık 3 santim kadar. Şimdi bunu üst görünüşte taşıyalım. Yatay olarak. Ve ardından Enter. Tekrar Box komutuyla burayı modelliyorum. Yüksekliğini 1.8 olsun. Buraları da birleştirelim arkadaşlar. Union komutuyla bağlantılarını ve kendisini seçiyorum. Birleştiriyorum. Yine Fillet Edgesi komutuyla bunun kenarlarına pah kırayım. Solid etkiye. Solid etkiye. Enter dedik. Enter. Bu şekilde bağladık. Buradaki kulpumuzu seçip yukarı doğru kopyalıyorum. Ve dolabımı modelliyorum. Bunu da grup haline getireceğim. Bunu Groups komutuna tıklıyorum. Bileşenlerini seçiyorum. Taşıma işlemlerinde bana kolaylık olsun diye. Ardından buzdolabımızı seçiyoruz ve sağ tıklıyoruz. Move diyoruz. Şuradaki noktadan taşıyıp referans nokta olarak buraya bırakıyorum. Ancak problem var. Bu Enter taşıma işlemi esnasında 2D wireframe olarak işlemi yaparsak daha kolay olacak. Sağ tıklayıp Move diyorum. Referans noktadan yakaladım ve şuraya bıraktım. Şimdi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi buzdolabımızı da tamamladık.